Hola, buenos días, espero que estén bien. Sé que estas 2 semanas que pasaron han sido un poco difíciles porque estábamos de vacaciones, pero al mismo tiempo teníamos que estar en nuestras casas para cuidarnos del COVID-19. Espero que estén bien y que hayan disfrutado igual este tiempo de descanso. Pero tenemos que regresar y darle toda la fuerza y el ánimo para continuar con nuestro aprendizaje. Lo más importante es que podamos disfrutar lo que estamos haciendo. Así que esta semana yo les voy a enviar un video en donde vamos a tratar de jugar y aprender al mismo tiempo. ¿Qué sonidos se te ocurren que puede hacer nuestra cabeza? En nuestra cabeza tenemos nuestra boca y podemos hacer sonidos con ella, con la lengua, como o utilizar y mezclar los dientes como o si podemos ayudarnos con la mano y hacer un etcétera. ¿Qué se te ocurre a ti? ¿Qué sonidos podríamos hacer con el tronco? Tal vez golpearlo con nuestras manos. Tal vez golpear nuestra pancita. ¿Qué sonidos podemos hacer con nuestras manos? Como las palmas. O golpear entre nuestros brazos. También podría funcionar. ¿Qué sonidos podríamos hacer en nuestras piernas? Podría ser golpear nuestros muslos. Y con nuestros pies, tal vez hacer un pisotón. Pisar muy fuerte. Yo traigo una propuesta para ustedes. Muslos. 2. Pecho. 3. Palmas. 4. Y 5 con la boca. Ahora te toca a ti. Practica estos sonidos antes de pasar a la siguiente etapa. Te invito a hacer la siguiente secuencia. Muslo, muslo, pecho, pecho, aplaudo, chisqueo de dedos y boca, metes tu dedo a la boca y haces como una O. La secuencia suena así. Todo por hoy. Espero que les haya gustado. Les invito en este desafío. Desafíen a sus padres, desafíen a sus hermanos, abuelitos, con todo lo que ustedes vivan. Y no se olviden de crear nuevos ritmos y dejarlo registrado en su guía. ¡Chao!